Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. Utheke uSibongile engekaphenduli kutatakhe uba ngubani lo mfana, waphendula kuqala ke uKwenzo ethi igama lakhe yena uNkwenzo kuhle wakwaDlamini, uSibongile ngumngani wakhe bafunda bonke eDUT. Tatakhe ke wathi ngumngani wakhe nifunda nonke akayiqondi yonke lento ithethwa apha. Wabe sesitsho ke uKwenzo uba ewe injalo. Wabuza ke uDeliwe uba wena ke ngokubekwa yintoni ke apha mfana. Wathi ke ukwenza hayi bephathise uSibongile igrosa yakhe ibininzi kakhulu, wabonto makamthatha amkhaphe azombeka. Hayi ke wabe sesithi ucela ke sosikabakhapha ubabeka igate ngowabo kulo Sibongile tata wapha. Hayi mna ndigibela imoto eqhutywa ababhubhudlana abafana, sizozithathela sizihambise zonke izimpahla. Kwenza uthe xa izama ubaphathisa ke ngesandla tata wakho, hayi mntana mngena emotweni wena uhambe sizoziphathela. Baye bathatha ke impahla, bathe xa bemka ke beshiyeka noSibongile washiyeka ithatha nokwenza emnikeza. Hayi ke wabebulela kuSibongile encume nokwenza wabe encumile ke encumile uSibo wakhe babhabhayisana wemka ke ukwenza wagoduka. Uthe ke Kwenzo esendleleni wahamba ebuka ke ezilali ke ecinga yonke le nto ibithethwa nguSibongile ngabantwana bendawo. So uye wagoduka ke waya kuwabo apho athi xa efika wafikela kunjengayo obekude ngeengcinga zakhe. Wafika sembuza ke ticela bathethe embuza into bangakwazi na ukwenza uncedo nje nge-communities ezihluphekayo njengento ye-charity. Hayi ke njengayo wayithanda ke i-idea what bazoyibiza ngesibalikhulu charity drive and uzobuyiza neentatheli kube yilondo. Wathi ke kunjani xa beqala bethatha i-black card yakhe bathenge yonke into abafuna ukuyithenga bahambisela abantu ethi tatheli izawube zikhona uzoyenza ke lento namalanga. Bevuya ke ukwenza ngoba yonke lento eliphupha lakhe liyenzeka njengangoku. Notatakhe ngapha bevuya sithi umfana wam ndodana. So uyamthanda ukwenza kakhulu ke babuDlamini. Kulo Sibongile ke udedi akekho happy at all le grocery engaka, and uthi kanti imali le nini esikolweni. Sibongile ke kanyanzeleke kuba athi uncedisa abanye abantwana nge-maths etsho exoka. Kuye kwangenela noDeliwe ke ethi hayi sosikamfake court kangaka umntwana yanele imibuzo. Andithi woyika uba kaloku kude uSibongile abhude kuvele le nto yoba uSibongile uyaphangela akho kwanto ifundwayo apha. uDeliwe ke uthe xa ephumela ngaphandle wadibana noVelephi ephethe umntana. uVelephi bevakashele ke unyana kaNtombela lo ngu-real father womntwana. So buya kunguye kuphethe umntana nebheki nje encinci yomntana. So uyambuza into yoba wena usukaphi, ethi njengoba wena uthi gqinje ungumuntu obuya sophethe nomntana, uyabaza abanye abantwana babona bathi gqi behamba ngeemoto ezinkulu bephethe igrosari, wena ubhizi ngapha uleqa nalo mfana wakwaNtombela. Uthe ke ngathi ngozimisela unyusa igawusi ngoba uSibongile ufike apha ephethe igrosa engakanani, ehamba ngemoto enkulu engakanani ezombeka apha. Ethi uSibongile unelakhi ingathi ngofunda into ezininzi phaa kuye ngoba yena izinto kuye ziyenzeka. Uze negrosa ngemoto engaka, yonke into nje yenzeka, wena ubhizi leqa nomfana wakwaNtombela. Wathi uzomnika ke icebo aye kuba sisibhanqa somntana sokuba anyuse igawusi ngoba uSibongile ukude emaqabini. Kwanje ngaye akumnandi kuphethene nonjengayo bangolavidavi, kumnandi kuyaleqwana kuyatsalatsalwana. Kuthe gqi unomfundo ke engaqumbanga ebona lento bayenza esithi ke ngoku futhi uphethene ngathi umthathele umsebenzi wakhe. Wabethu uphethene hayi bezenza lento uphethene ukupheke yena namhlanje wenza everything. So kumnandi nje kulendlu. Hayi ke uthe saqumbile wabe bemshiya eme apho ke ude wabe unomsindo ke emveni koba bemshiya beme apho besiya ekamereni. Aphuka ke ungcolisona nelisiwe ngayo yonke into nje noba akho nto itheni bamsebenzi abawenze akho kwa yonke lonto. Qha ujikeleni uba uphetheni happy nendoda yakhe ayijike naye yakhe ke indoda. Kanti uphetheni uyeva ke ngoku wabe sesiza ke buba wenzeka ntoni nomfundo kuye waxoka wathi umgulelwa ngumntwana, umntwana wakhe akekho right, so yonto enestress. Wathi ke uphetheni ngcono ukugoduka uyomjonga ke. uDeliwe bethuna yena ubuyelwe sisigogo sakhe, uhlambisa amphekise amenzise yonke into uSibongile endlini.
uSibongile uthe sele ekhalaza uba ngikhathele uzophumula wathi uDeliwe nabo waya kudinga ukuphumula. Kude kwakhalaza njitsho utatakhe esithi kanti lo mntana uyophumula xa kuthini, oko efikile apha esenza izinto kanti nina nisebenza xa kuthini. Wathi uDeliwe hayi kaloku novele phi yakudinga ukuphumula. uDeliwe kuthethe wathi wafika kwelithi ke uSibongile uyiqhelile le nto ayenzayo, yinto ayenza everyday. Hayi ke wabeseqala sebuza ke ngutata kuba uyenza everyday kanjani ngoba lo mntana ndazi uba lo mntana usesikolweni. Waqala ke ngokuDeliwe uthula akazi noma makaphendula thini. uSibongile naye umile ngapha ujonga umama ke because uyatwela ngoku kanti bemyalile wathi angakalinga ithethe kutatakhe into yoba uhlala phi wenzani eThekwini, le nto izomphatha kakubi. So uSibongile nicingele utatakhe oko wayegula into yoba andikwazi ukuthetha inyani kuye ngoba izomgulisa kakhulu njengokutsho kukaDeliwe. Omnye phantsi wayibhemisa ke into kaSibongile ngutata uNtombela ofike esithi umtshana ke ufunda eDUT and uzocela into yoba amfowunele so that bathethe bazane into yoba bafunde esikolweni esi-1. Ngelishwa lakhe ke uNtombela futhi uSibongile besemince noDeliwe bekhupha amehlo kanti uNtombela akana-airtime. Ushiyeke ehlekwa ke utata uNtombela ngoba engumntu ongana-airtime and kaloku ngulo naye obajongele phantsi bona kuqala kodwa unomzukulwana phaa kulaa mzi. Enkosi, cela siqhubeke, subscribe, silike, singakomenta futhi. Bye.